Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki noritie akari ba kaunti iu gutumira mirandi ya ruuji iria irio kwagirithia urimi. Akiaria, Njuki augite bubu bugatethia kwongera irio na kurwa na mpara. Augite bubu akiruguria murandi jwa ruuji jwa Cavado Water Project Kamwimbi, akiuga kwina ruuji ta ruru gutina gitumi gia antu gutura ndene ya ukia. Kubi kagiita ga kuruguria ruuji rwa murandi wa Cavado mbari cia Kamwimbi, Ngavana Muthomi Njuki auritie akari maturani gutumagira nduuji iria cia kurima bekiritwe thirikari kenda gukaukiria uturo bwao. Antu metu mutigekare ta antu makunengerwa ruuji rwa kurima rwa kwinaga na kanyua. Nitwenda ruuji rwa kurima rwithirwe rukinaria ni rwa kurima, na kurima ni kwonania into ciria ukurima, ta buria nacio umunthi nanenkerwa mburi, nanenkerwa membe, nanenkerwa mbembe cia gwokia. Unu niguo urimi. Kwamba ukonania kwina into iria urimite, na ugacha kwigua kuri gintu ginkiumba gutethia antu metu, nontu wa buria Ngai atunenkere temperature kana climate mbega ni urimi. Gaturwa ni auragia kuuma antu aria marimaga kuria kwao, atano na nyanya igana uguo igana. Nyanya tenu itioneka bantu baina mbebo. Nyanya tenu yendaa bantu bena mwanki, muthetu mwega ta uyu na runji. Njuki ariuga kuri bo bari na nduuji ino, indi biakuria kwao nwa kinyamara nontu batitumagira nduuji ino bubujuru. Guti runji rwa maana, guti wira rukuruta. Kuri antu mari iguru riria, antu makwa, ma bantu betagwa Mbogoni na Jasho. Riria twamanenkere runji, mauga ni makurima naru, ng'endaa baria netera gintu gia kuuma Jasho, monaga nwa mithare ya ng'ombe, na indi imwe mbembe ciiri cia gwokia. Ndigo ugacha kumiona, nwanga muntu aina order, nwanga mubo wa mbungu urimaga ndigo wenka. Ngavana ainyiritie urimi bwa biakuria biria bikongera ureri maturani, na tiga ugu nkinya gukiria miturire ya akari. Na amwi, mutigekara ugu ndee, nimenda murima nkinya ngari ikirukanage guku, ikigura membe, ikigura nyanya, na ikigura mbembe indi ya thano. Baria ntina mugunda wa kurima, na ti ndima. Kiria nkarithia kuu ni mburi cionka, ana nkona nkurungwa nayo ntiria kumirithia nontu indi imwe nkabuta nkumiria. Indi nteto ciitagwa mbembe cia kuria na gwokia na nyanya, ni PO box nkaringaga muburo witagwa Gatonto ka Mwimbi, nkenuka na mbembe. Riu kamwenda kumbira ngacaga mukambira PO box ciara. Muthia muthia augite urimi bwa nduuji ino cia mirandi mono mono buthongamaga na nkinya kwarama kagita kathano. Na ngakena mono nkimuruta ruta mbembe gwa antu metu metura. Tikwenda kuruta babaraca. Kwogu tafadhali, for the sake of our neighborhood, rimani irio iria igatumaga tugatetheka indi ya thano. Urimi wa irrigation ubucaga indi iriku? Ya thano, riria maria mangi matina cio. Kwogu turime tutina mathe, tutikage runji rwa kwinaga rutina gintu gitukonia kiria tukurima. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.